Yeej hais tias nyab mas nyab tseem nco nco nyab tus qub hluas nraug, nyab thiaj li tsis xav nrog nws ua neej, yeej muab nyab los rau nyab tej qub hluas nraug xwb. Kawg ces nws los mas rov nrog nws tham dua seb nws ho yuav hais cas xwb. Wb ob tug laus ces wb yeej tsis pom qab hais cas li. Wb yeej hlub hlub nyab kawg tab sis mas kawg zoo li no lawm ces yeej tsis pom qab hais cas li. Cia mam li ua zoo hais seb yuav zoo li cas xwb koj niam. Me nyab, koj mob qhov twg cas koj tsis sawv li os? Tsam no twb lig lig lawm cas koj tsis sawv los mus noj tshais li? Niam, kuv twb tsis mob qhov twg os, tab sis mas kuv tsis tau tshaib kuv thiaj li tsis los noj xwb os. Nyab, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los qhia rau koj txiv wb os. Twb tseem muaj koj txiv wb nyob ntawm no, wb yeej yuav hais kom Tub Nas rov qab los hlub koj thiab los ua zoo rau koj. Wb yeej tsis pub kom nws ua nej lub neej puas li. Koj tsis txhob nyuaj siab os es kav tsij nqis los noj mov. Niam, txiv neb kav tsij noj ntej, ib pliag kuv tshaib ces kuv mam li los noj. Twb yog hais tias kuv tseem tsis tau xav noj es kuv thiaj tsis nqis los xwb os. Ua li mas yog koj tsis tau xav noj ces koj kav tsij pw ib pliag. Yog hais tias koj xav noj thaum twg no ces koj los nrhiav rau koj noj na. Hnub no es koj txiv wb yuav tawm mus ua hauj lwm rau sab nraud es wb tsis nyob tsev lawm. Yog koj tshaib ces koj sawv los nrhiav rau koj noj os. Aw, ua li os niam, ib pliag kuv tshaib kuv mam li los nrhiav rau kuv noj os. Tub Nas, thaum twg koj mam li muab koj tus poj niam ncauj es tuaj coj kuv nrog koj nyob na? Txhob cia kuv tos koj ntev ntev, kuv tos tsis tau koj li lawm os. Ua cas koj yuav dag kuv hnub dhau hnub hmo dhau hmo xwb na? Koj twb hais rau kuv hais tias tag lub hli no ces koj yuav muab nws xa mus, es koj yuav tuaj yuav kuv no ne. Ua cas lub hli nws twb tag lawm es koj tseem tsis tau nrauj nws thiab? Ntsuab, rub koj lub siab kom ntev ntev mas, kuv hais tau lawm ces kuv yeej yuav ua kom tau xwb. Kuv yeej yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Koj tseem yuav cia kuv tos koj ntev npaum li cas ntxiv na? Koj twb hais rau kuv hais tias tag lub hli no, tag lub hli no los koj twb tsis tuaj coj kuv mus li, thiab koj tseem cia koj tus poj niam nyob hauv tsev, es koj yuav yuav kuv mus rau qhov twg na? Cia kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham tso. Rub koj lub siab kom ntev mas, txhob ua siab kub kub li ko mas tsis zoo nkauj lawm hos. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yeej yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Tsis txhob chim lawm os, los wb kav tsij noj mov es wb yuav mus tsev. Tiag nawb Tub Nas, tsis txhob cia kuv tos koj ntev ntev os. Me tub, koj pheej mus dab tsi koj tsis los saib nyab li na? Koj tsis paub hais tias nyab nkees nkees nyab mob mob no los? Es ua cas koj lawj hauj lwm koj tsis los tsev, koj pheej yuav mus dab tsi ua luaj li? Koj tsis yog tub hluas lawm, koj muaj neej lawm ces koj yuav tau los saib koj lub neej, koj lub neej thiaj li yuav caum cuag luag me tub. Niam, nyab ces nyab nim mob qhov twg na? Kuv tsis los tsev, nyab los ua txuj mob kom txiv neb cem kuv thiab kom neb hais kom kuv los tsev xwb mas. Nyab tus cwj pwm ces kuv yeej paub tag los. Qhov kuv tsis xav los tsev ces vim yog nyab coj nyab tus cwj pwm li ntawd kuv thiaj li tsis xav los xwb. Me tub, tsis txhob hais li ko tsis yog lawm na. Nyab yeej mob tiag, ob hnub no nyab yeej tsis tshua noj mov thiab nyab yeej nkees nkees tas zog li. Txij li thaum nyab pes saib nyab niam los ces nyab cia li zoo li ntawd lawm. Koj twb yog nyab tus txiv es koj twb tsis paub hais tias nyab mob qhov twg es koj yuav ua cas no me tub? Kav tsij hlub nyab thiab los ua zoo rau nyab thiab. Nyab twb yog ib tug nyab zoo, nyab twb pab koj txiv wb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, txawm hais tias nyab tsis muaj ib txoj zoo hauj lwm nrog luag ua los nyab twb yog ib tug nyab tij lim ne. Koj kav tsij hlub nyab thiab, tsam ib pliag nyab tu siab. Yog hais tias txiv neb ntshai ntshai nyab tu siab ces neb kav tsij hlub na. Ua cas yuav tsis mloog yus hais li lauj? Yus ua niam yus hais rau qhov zoo xwb los ua cas yuav tsis mloog li? Xyov nws lub neej yuav mus xaus li cas li os cov me nyuam no na. Tsis mloog luag hais li yuav ua cas no? Nws yuav ua raws li nws lub siab nyiam nkaus nkaus xwb mas xyov nws lub neej yuav mus xaus li cas li lauj? Ua cas yuav pab txhawj lawv lub neej ua luaj li os? Ua cas yus txoj hmoo yuav phem ua luaj li? Yam yus ntshai ntshai es yus yuav ntshai tau kiag li thiab os. Zaum no yus ua yus lub neej yuav mus tsis kawg, Ua cas yuav tu siab ua luaj no li? Yuav nyob ntxiv mus los ua cas lawv tsis hlub yus, ho yus yuav rov mus nrog yus niam nyob los ua cas yus nim yog ib tug ntxhais es yus twb tawm rooj los lawm. Yus yuav rov qab mus nrog yus niam nyob los mus ua rau zej zog hais yus niam yus txiv tsis zoo, ho yus yuav ua yus lub neej txuas mus ntxiv los ua cas yus lub neej nim yuav tsis zoo lawm tiag tiag li os. Ua cas yus los yog ib leeg ntxhais es yuav nyuaj ua luaj no li? Kuv niam, kuv yeej tsis pom qab yuav ua cas li lawm os. Ua cas kuv lub neej yuav tsaus ntuj nti xwb, ntsia mus qhov twg los yeej tsis pom muaj ib lub teeb ci rau kuv li. Kuv yuav ua li cas rau lub neej no thiaj li zoo os kuv niam? Nkauj Xwb, koj yeej tsis paub hais tias kuv yuav noj yuav haus li thiab no los? Es koj yuav npaj hmo rau kuv noj na? Koj tsis paub hais tias kuv mus hauj lwm los ib hnub ib hnub es kuv sab heev li. Koj tseem tau kom kuv los txog kuv los cem koj tib si koj mam li ua hmo rau kuv noj los? Ua cas ua ib tug poj niam nyob es tsis paub hauj lwm li koj li? Nyuag pluas nyuag hmo xwb koj twb nrhiav tsis tau rau kuv noj lawm, kuv yuav yuav koj los ua dab tsi no Nkauj Xwb? Yog hais tias pluas hmo koj twb nrhiav tsis tau kuv noj lawm ces koj yuav mus qhov twg kav tsij mus na, tsis txhob nrog kuv nyob lawm. Txawm koj yuav nrog kuv nyob los kuv yeej tsis yuav koj lawm. Txij hnub no mus koj yuav mus qhov twg los kav tsij mus, cia li tawm kiag hauv kuv lub tsev no mus na. Tub na, twb yog hais tias txhua txhua zaus koj los es kuv nug koj, koj twb hais tias koj noj tag lawm no, yog li ntawd hmo no kuv thiaj li tsis npaj xwb os. Yog hais tias koj tshaib los kuv mam li mus npaj rau koj noj los mas. Ua cas koj yuav npau taws luaj ko na?